Ini bukan hanya sekedar hair dryer loh, tapi benefitnya banyak banget bantu di rambut. Akhirnya aku dapat hair dryer yang aku idam-idamkan dari kemarin ya, Ice Biru. Hair dryer dengan what the fries-nya dipegang ringan dan gak bikin pegel-pegel tangan. Udah ada false-nya juga, tinggal tempel aja, magnetnya sudah ada. Bisa kamu tempelkan di dinding juga loh, cakep banget ini hair dryernya. Aku pilihnya warna pink ya, dan ada filter ultranya bisa dibersihkan. Nah bantulnya lagi tuh dia punya 4 suhu angin ya, yang bisa diatur angin dingin, angin hangat, angin panas, dan juga suhu tinggi. Oke, sekarang kita coba ya. Aku suka karena suaranya tuh halus jadi tidak terlalu bising banget. Suamiku senang banget karena angin dinginnya tuh sejuk banget di rambut. Terus ini juga benefitnya untuk di rambut kamu. Gak pakai lama, di rambut tuh nyaman dan juga ringan, terus juga kebantu lembut. Saya suka banget sama hair dryer ini, Kunyit. Nah oke kan, nah buat kamu yang pengen sama dengan aku buruan digercepin, ada 3 pilihan warnanya.